Girdi. Dur. Birazdan gidecek. Ya adamın burnunun dibine kadar niye giriyorsun uyurken? Nasıl deneysel hareketler yapmışsınız ya Rabbim ya. Yok o video değil. Durdu nefesi. Hayır, telefonu durup büyütmemiş. Telefonu da buraya kadar indirmiş. Ay ne yapayım? Birden el hareketi yapar bana vurdu ya yakınlaştı. Nefes değil ya. Evet o videoymuş. Rüyasında Hawaii'de şu anda. Kesinlikle.